Dawqcawq puq ma. Iqnan khawfni tiqnan saqlaq lor dawrteur arjeq yaer byanguq nae ardanq bae-eu sanqbof maeqtaq-euq gar tiqkawv lof-aer par narhaq geuflar kar-eu. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Cawqkawq laqkhaq caer-awq. Heugar jawr-eu deuq maqaer, irkanr paw jawr-eu deuq maqaer, dawqcawq puq ma de. Mrshawq ngar, Noraq-euq garkawv, Noraq laer sher. Noraq laer aernar, dawqtsuif Heqbyaer dawq nar, ghaqnaq naq-eu laer mawf nga, ghaqnaq naq-eu. Ghaqnaq naq-eu laer sher. Nar, nuima bi sarlar-eu maqngeur nar, nuima lavsar-eu laer khawf aermawf nga. Teumirnae, nuima ghaqnaq za-awr, aqcawq-anr ghaqnaq biza-eu, laqkhaq bi caer, nuisar bi of-eu tsawrhaq bipyeuf lar kar-eu. Haeqnymr tiqkawv lof-aer Heqbyaer deuvma 11 deuvzaq 7 heu-anr gui ma. Tiq nyiq smr, Noraq jan-eu mirnae, maqmawr haw-eu jeq Miqyaer aqyawf-anr aernaeq ngae, yawzeu baw-awr guv-eu lafkhoer narhaq geuf-awr, aqyawf-euq nymrkhanq yapuq-ir ni lawq lawqma tiq lawq tsov-euq mae. Aqyawf jan-eu khoer-aq, mirtsaqzaq-anr dar-eu jeq pyeuf-awr, aqyawf-anr tsaq-awr dawr-eu jeqbir of-eu tiq ghaq bipyeuf lar-euq mae. Teumirnae, Noraq-anr garkawv yawnuiv luiv-aer ya aer nar, haeqdov lur mae. Heqbyaer sanqbof deuvma 11 deuvzaq 7 lafkhoer, aqdir aernar, aqyawf-euq garkawv-aq, ardanq bae-eu sanqbof lafkhoer, ardanq bae-eu sanqbof deuvma 6, deuvma 7, deuvma 8, deuvma 9, mrshawq, heugui jir nar maqghaqler jeq nga, teugar taef aryamq jir-eu jeq nga. Teumirnae, yawnuiv luiv-aer heumyav taef-aer aer nya nga aqyawf-euq garkawv. Aerkhawf ni-aq, heumyav taef-aer aer-awr nae maqghofler mirnae arcuiv aqgui kar-eu arlawq, mrshawq arcuiv deuvma oeq deuv jav-awr, deuvzaq aryar deuv nae anr gar nae-aq, aryar deuv deuv-aer maqgui ni-euq, deuvzaq, deuvma 6 deuvzaq 1-anr nae 12-anr keuvni gui le. Arlawq, ardanq bae-eu sanqbof deuvma 6 deuvzaq 1-anr nae 12-anr keuvni. Aerkhawf, khoergar maqle keuv minav-aer ardanq bae-eu sanqbof-eu garkawv, de, ardanq bae-eu sanqbof garkawv arcuiv hawmawf nya. De, yaerbof teu lawr dawqtawvluf 66 pur-a, 66 pur-a sheq. Yaerbof 66 pur-a laer sar sheq. Teu-aq, yaerbof 66 pur-anr gar nae ardanq bae-eu pur mirnae, ardanq bae-eu sanqbof laer kur khawf tsaq. Aerlawr hawrkhawf teu taef-aer maqngeur, ardanq bae-eu sanqbof teu-aq, yawqjeq navluf ardanq baeduq baezar pyeuf nga. Arlawq, ardanq bae-eu sanqbof teu aqsurghaq nae bof nga aernar, Morseq laer kur ghaq nae bof-a. Morseq laer aer-eu teu-aq, ircuf-anr nae gheudov-eu ghaq laer aer-a. Arlawq, aqyawf-anr aqyawf aqma da nae cuzaf taq-awr nae, bala 20 30 khawv lar nar maqcuzaf nyani pyeuflar-euq mirnae, khaqpuq dzeuq-awr nae laefghoe-awr nae ircuf ciqbu-awr nae, nar khoerngae-eu, ircuf bu bu-ir-awr nae, Irjirtuv sanqpaq-euq zaqmiq lawrgawv-anr, Nirlav lawrbaq-anr ircuf dzuif dzuif jawrgar bulef gar, Morseq ircuf-anr nae ciqdov-euq mirnae, Morseq laer kurnaeq-a arlawq. Morseq aqmyan daef yaf la laer aernar, Sanqpaq Yeqsur maqdaef le minav-aer, 1528 khof khawf ngae daefle-awr nae, arlawq aqyawf 40 khof Irjirtuv mirkhanq-anr มหาวิทยาลัย taerkaqdoq khoergar dzaw dzaw-aer, yawqgor tiv khoergar dzaw dzaw jawr-eu nar, 40 khof khawvlar nar, ngar ngaq-euq ghaq ghoe-awr nae, ngaq-euq tsawrhaq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr sheuq-awr nae, zaqkhav maqbi keuvni Irjirtuv nae irdov ma laer aer-aq, maqngeur nga maqngeur. Aqcawq-euq tsawrhaq-anr diqsaef-eu mirnae, aqyawf yarkhaq yabi dar khawf ngeur. Nar, aqyawf-euq tsawrhaq-anr arkaq ka-ir ngae, aqyawf-euq tsawrhaq aqyawf-anr maqha geuf-eu mirnae, guv khawf guv, shafdawr khawf shafdawr-eu lafkhoer, ba bawrtsanq bawrdanr 40 khof par jawr-ir-aq, khoergar dzaw-ir-aq, khar siqdae-anr yawbo bo-aer, arlawq, nar aerkhawf Miqyaer kur-awr nae, aqyawf 80 khof khawvlar ngae, Irjirtuv tsawrhaq mirkhanq-anr ghofler-awr nae Irsaqleqlav arlav ghaq sheuq-awr nae Irjirtuv mirkhanq-anr nae dov-ir-euq mae. Nar teumirnae, aqyawf ardanqbae sanqbof heu aqmyan khof nga laer aernar, Irjirtuv mirkhanq-anr nae Irsaqleqlav sheuq-awr nae dov-ir ngae khof-aq, Yeqsur maqdaef le minav-aer 1440 khof jav ngae nae dov-ir nga. Yeqsur maqdaef le minav-aer-euq arkhof gui-aq laer, nanpov-aer yagui khof dovdav laf-euq lof-aer dur-a de. Nar bawrtsanq-anr 40 khof can nar, Kaqnaq mirkhanq-anr 1480 khof jav ngae lekeuv-euq nga. Arlawq, teumirnae Morseq Miqyaer gar mr danqbae-awr nae mr saqsaq ngae teungae kaq-anr bof-eu nga laer mawrlar-eu mae, ardanqbae sanqbof. Arlawq, teumirnae Morseq nae aqmyan bof-a laer nyiq jeq tiqjeq nar, ardanqbae sanqbof teu deuvma 50 deuv-anr dawqtawvluf, deuvma 50 deuv-anr nae deuvzaq 1533 deuv-anr-a de. Irdov arsaq saqlar ngae heu yawqjeq navluf-aer khof naeqlaf jir nya taef-a lawq. Maqngeur nar khawf bof-awr bof taq nya taef-a laer bof-awr de de. Nar ardanqbae sanqbof teu nyiq paf bir nya. Ardanqbae-eu pav deuvma 1-anr nae deuvma 11-anr keuvni-aq, mqmir nanrma bala bae-awr nae mirtsaq-eu tsawrjeuq tsawrca jeuqle ovle myaqlar baelar-euq garkawv boftaq. Nar nyiq pav tiq pav nga laer mae, deuvma 12-anr nae deuvma 50-anr keuvni nga laer mar-iq, Irsaqleqlav tsawrhaq ardanqbae duq, arlawq, Aqbyaqhaq-anr kur-awr, Irtsav, Yaqkov, Yorsaev laer arlawq. Teumirnae deuvma 1-anr nae deuvma 11-anr keuvni-aq, garkawv kawv ma, oeq kawv-eu garkawv-aq, mqbae mir baebae-eu garkawv, tsawrhaq coq-ir-eu garkawv, hawr-eu Nawr-aq iqnan ja laer ghae garkawv, nar, aqkar pov-aq de, aqkar jan-anr cantae-eu deuq, Baqburlawq nymrma tsov-eu garkawv, maeq maqde, garkawv kawv ma heudeuq aqdui ghovshaw nya paq-aer dzawgeuf jeq aqjeq anr la laer. Nar, nyiq pav tiq pav nga mar-iq, deuvma 12-anr nae 50 nga lar mar-iq, Irsaqleqlav tsawrhaq-eu garkawv, arlawq, tsawrhaq tsawrma oeq ghaq garkawv-aq, Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov. Yaqkov teu mae, aqyawf-euq tsawrmyanr Irsaqleqlav laer kurpar-euq hawr nae Yorsaev-euq garkawv. Teumirnae arlawr lawr-aer nar teu, garkawv kawv ma oeq kawv hawjir-euq nar, tsawrhuiq tsawrma teu oeq ghaq garkawv khawf tiqpov parya haw taef-a laer noeqtmq ma arlawq. Teumirnae heugar hawngae, Nawr-aq garkawv nar, khoerba ardanqbae-eu pav mr nga. Irsaqleqlav tsawrhaq maqjawr lar-euq minav-aer, mirkhanq tsawrjeuq tsawrca deuq myaqle uvle-eu hae, iqnan nawr hawngae, mirtsaq khoertav can-eu gaqlaq pyur jawr, aqduimaf gaqlaq ner laer khawf kur-a de, aqdui aqkaq zaq maqngeur nar, Asia gaqlaq shir laer khawf kur, gaqlaq pyur, gaqlaq ner nar, gaqlaq nav laer jawr-aq. Hae, irnawr hawma haeq heugar, Nawr-aq-euq zaqyo smr ghaq, Seqma, Haqma, Yaqpanr laer Yaqpaev-anr nae-euq jeuqle uvle-euq nga arlawq. Teumirnae, Nawr-aq-euq garkawv hawngae mirtsaq khoertav aqjeq ghae-eu, aerma gaqlaq pyur, gaqlaq ner, gaqlaq nav jawr nga laer siqduq lar-eu garkawv khawf ngeur mae. Teumirnae, haeq nymq-mr tiqpov aqli lawq tiqpov gui naeqlaf ma la. Ardanqbae sanqbof deuvma 6 deuvzaq 1-anr nae 12-anr keuvni. Mirtsaq-euq khoertav tsawrhaqzaq deuq myaqlar luf-awr, zaqmiq aqbur deuq khawf daefmyaq larluf ngae, Miqyaer-euq zaqyo deuq tsawrhaq-euq zaqmiq aqghaer muiq-eu gar yamawr-awr, yawqha kharmawf ler-eu ghaq-anr tser-awr sheuqdanq za-euq mae. Ya've Miqyaer aer-eu, Tsawrhaqzaq shiqshaq pyeuf-eu mirnae, ngaq-euq saflar arsaq saq-eu maqbaw ni, aqyawf-euq lafkhoer maqpar jawr ma. Aerkhawf, aqyawf-euq zir-aq, 120 khof-anr daefkeuv nya taef-a. Aergar maeqhu paw maqir minav heugar cuiv hawma de, mirtsaq khoertav tsawrhaq myaqlar baelar nar, Miqyaer-euq zaqyo deuq laer aertaq, teu aqsurghaq-anr aermawf-eu la laer arlawq. Miqyaer-euq tsawrhaq, Miqyaer-euq zaqyo aernar, mqtav ghaqkhaer aermawf la laq, naeq-anr aermawf la laq, maqngeur nar, Miqyaer-euq tsawrshawr deuq-anr aermawf la laq laer dawqtsuif puirtaq-euq heumyav jeq jav mae de. Aqjox law hawr-eu khawfni-aq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq maqngeur nga, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq maqngeur nga. Kalizaq deuq, Kalizaq maqngeur deuq-anr naeq-aer sheuqdanq dzaq-eu laq maqngeur nar, naef ur-eu aerma, naef ur-eu tsawrhaq, naef-eu daefjeq daefkawv-anr daef-eu tsawrhaq nae sheuqdanq dzaq gar aermawf lar la? Maqngeur nar, nae aqyawf ghaq shiqshaq pi-awr daefle-awr nae bardzaq la la laer khawf ni-aq, dawqtsuif puir-eu teugar beugar-eu jeq jav mae arlawq. Aqjox law hawrkhawf arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer nae taqmr laer aer-eu jeq mr-eu mirnae, Miqyaer yarkhaq dar-eu jeq keuvle-euq mae. Khoerngae jaqmanr ardzaeq dzeur-eu, khoerngae jaqmanr ardzaeq dzeur ni uiqlaw manrlaw-aer ghae-eu tsawrhaq deuq mirtsaq-euq khoertav jawr-eu mae. Khoershawr mirtsa Miqyaer-euq zaqyo deuq hawr-eu tsawrhaq-euq zaqmiq deuq daeftaf-awr baw-eu zaq khoerdeuq-aq, arhubav huiq-eu gardeuq mr-awr, terdov-eu tsawrhaq deuq mae. Mirtsaq-euq khoertav jawr-eu tsawrhaq deuq iqbax mr duidui-awr, nan-anr nae maqmuiq maqjaq-eu jeq taef-aer sharnoeq luf-eu gar yaghoe Miqyaer yamawr-euq mae. Hae, iqnan khawf arceuv durler maqngeur nya laq? Iqnan khawf Kalizaq hawr Kalizaq maqngeur deuq, Miqyaer-euq tsawrhaq hawr Miqyaer tsawrhaq maqngeur deuq maqbeugar ni-eu daefbanq daeflanr daefjawf daefcawv taq-awr nae yawdaef daef gar yamawr-eu mirnae, maqsiq khoerngae nan-aq, mirtsaq-anr ircuf de, ircuf nae danqpymq lar-euq. Hae, iqnan-aq, aqjeq laer kur-eu ircuf nga laer, โควิด-19, โควิด 19 laer kur-eu ircuf, mirkhanq tanqkhawr tiqbyan ni danqkhawq ghae taq-awr nae, guv-eu lafkhoer, noeqshaq-eu lafkhoer, noeq maqdov-eu lafkhoer daefluf gar yamawr mae. Teu-aq, tsawrhaq shaqzanq dawqtawvluf aqgeu gar nae bae laf aernar, iqbax-anr nae bae-euq mae laer cawtser ler nya mae de, cawduq ler nya-eu. Tsawrhaq-anr bae-awr mirtsaq-euq khoertav maqbi jawr-euq lawnmr-aq, zaqlaw hawr-euq mir-a laer, Yaghoe Miqyaer-anr noeqpov ler-euq mae. Yaghoe Miqyaer aer-eu, Ngaq nae baetaq-euq tsawrhaq jeqzaq hawr-eu boeqboeq luvluv-anr hawr-eu, mq-euq khoertav zaw-eu arjir yawqjeq navluf-anr, ngar mirtsaq-euq khoertav nae lavbyov jir ma. Aqjeq mirnae aernar-aq, ngar heudeuq-anr maqbae-euq lawnmr-aq, zaqlaw hawr-euq mir-a laer noeqkhof nya. Aerkhawf, Yaghoe Miqyaer-aq, Noraq-anr ghoer mr-eu mae. Mirnan mqnan ngar kaq-awq hawngae lawr. Aqda tiq ghaq aqyawf-euq aqli jirbaq dawr-eu khoer lawr, maqya dawr ni pyeuf-ir-awr nae tsawr uq-ir-awr nae-euq diqlar kurlar gar yadaq-awr nae, aqyawf ghawqshar shaq-aer ngoer saef-a. Heu huiqlar nar, yawqha yawqha bosav nya-eu taef-aer maqngeur-eu, aqma aqda-anr ghawqshaq gaq-awr nae, aqda-anr ngaeqghae nya, aqma-anr bosav nya taef-a laer noeqtmq-eu, yawqha yawqha maqbosav nya-eu taef-aer maqngeur-eu, aqyawf-anr par bosav naeqluf-eu tsawrhaq deuq-anr par khaeq par khavlar-eu beu, aqyawf maqjawr le lawnmr-aq ghaq dzaeq-eu beu teu-a laer, myavbir ju ju-aer ngoer saef-a. Tsawrhaq aqda de aqda tiq ghaq. Hae, Aqda Miqyaer khawf, iqnan tsawrhaqzaq-anr hawngae, khar noeq khar lov lof-aer, khar Miqyaer-anr guv-eu maqsiq nya, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu maqsiq nya, Miqyaer-anr dawqpae maqtaq ni, khar noeq khar lov lof-aer iqbax lafkhoer daefluf-eu mirnae, hae khoerngae nan, Noraq-euq arnan lof-aer iqnan pyeufluf gar yamawr mae. Aerkhawf khoerngae nan, tsawrhaq khoerdeuq dawqtawvluf daefcawv taq-eu khawf aqjeq-a laer, Miqyaer Noraq-anr ghoer mr-eu mae. Miqyaer Noraq-anr nuikhanr shir-eu mae laer aertaq-euq mae. Nawr siqnya ma. Yawkaf yawshir yawbanq yawlanr yawjawf jawf-aer jawflaf ni ghae-eu tsawrhaq-euq ghanrcae yadaef mae. Aerkhawf Miqyaer nawq-anr ghoer mr mae laq? Miqyaer nawq-anr nuikhanr shir mae laq? Nawr yawshawr shawr-aer daefluf ma laq? Nawr aqcawq taf-aer beugar luf ma laq? Nawq-eu daefzir yawdaef daef-eu aqcawq yawf nga laer nawr yajawf laer taef maqngeur-a de. Aqcawq daefcawv nga laer nawr maqya daefcawv-ar. Aqcawq khoerlof-aer ghae nga laer nawr khoerlof maqya ghae-ar. Nawr Miqyaer nuikhanr shir paq-aer, Miqyaer ghoer mr paq-aer yawdaef daefluf ma laq? Miqyaer nawq-anr hawcawq ngae, aqyawf-euq myavpyawq-anr aqyawf-euq khaqmae khoer uirseuq seuq larluf mae laq? Uirkeuq keuq larluf mae laq? Maqngeur nar nawr hawmawr mae, maqhaw peuq nya laer myavpyawq yawq paw yawq yurpyawr-eu jeq laq laq? Aqjeq mirnae aernar, nawr jawr paw yurpyawr lef nar, nawq-anr yarkhaq yadar-eu mirnae, yarkhaq maqya darni, aqyawf ghawqshaq gaq-eu, aqyawf guiqlanq yawdzanr lafkhoer, aqyawf binoeq pov binoeq par-eu laer dawq-eu lafkhoer, yawqpaw yawqciq pyawrluf laq laq? Maqngeur nar, haeqsher ngaq bur-ir, haeqsher ngaq li-ir, teunav nav-aer jawf-eu tsawrhaq ghanrcae daef-eu khawfni shawrjaev ni daef-eu, teunav nav-aer daefcawv taq-euq tsawrhaq ghanrcae daef-eu khawfni zifdan ni daef-eu, haeqsher aqcawq teunav nav-aer aer doer khawf ngaq-anr ghoe-awr nae ngaq-anr jan-awr nae yawdaef daef-eu laer nawq-anr hawngae, Miqyaer nawq-anr ghoe mr mae laq? Miqyaer nawq-anr nuikhanr shir mae laq? Nawr-aq khoerlof daef-eu lof-aer, aqdui khawf khoerlof-aer daef kar-eu. Nawr-aq, khoerzir-euq lafkhoer yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuf-awr, Miqyaer-anr nuima keuv duidui-awr, Miqyaer naeq-aer can-eu mae. Nawr-aq, Seqma, Haqma, Yaqpanr laer kur-eu zaqyo smr ghaq jawr-eu mae. Mirtsaq heusiq Miqyaer-euq maeqshi doerdui dzawr duidui-awr, mirtsaq-euq khoertav yawqgar navluf yawcawv jeq taef-aer mrluf-eu mae. Miqyaer mirtsaq heusiq-anr hawngae, dzawr duidui-ir taq-euq gar yamawr-euq mae. Shiqshaq khar piluf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, mirtsaq-euq khoertav aqyawfmaf-euq daefjeq daefkawv dzawr duidui-eu mae. Arlawq, khoerngae nan daefcawv duidui luf-eu lof-aer, aqduimaf siqnya mae. Iqnan khawf daefcawv duidui luf mae laer shafdawr-eu maqsiq nyani, iqbax yawmuiq yawdoer laer maqtser pav maqbi pav nyani aerlawq hawr khawfni, Nawr-aq, aqjeq aqjeq laer, khoerzir-euq lafkhoer yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuf-awr, Miqyaer-euq nuima keuv duidui-awr, Miqyaer-euq aqyawf nuima khoer-aq, Miqyaer-anr gaq-eu, Miqyaer-anr noeqmawr-eu, Miqyaer-anr noeqpoeq-eu, Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr lafkhoer, Miqyaer-anr naeq-aer can-euq mae laer aertaq-euq mae. Miqyaer-anr naeq-aer can-euq mae. Miqyaer naeq-aer can nar, Miqyaer naeq-aer ngaeqcawq-eu dur-ar lawq. Miqyaer dawqpae taeq ni jawr, aqyawf khawf Miqyaer naeq-aer aer can hawr nae, aqyawf Miqyaer-anr ghoe-awr Miqyaer dawqpae taq-awr nae yawdaef daef-eu mae. Khoermirnae, hae, Miqyaer yarkhaq dar mae de. Mirkhanq khanq lanni ircuf bi danqtmq-awr nae, aerlawq hawr khawfni, Nawr-aq garkawv lafkhoer Miqyaer yarkhaq dar-eu garkawv taef maqngeur-a. Miqyaer yarkhaq dar-eu lafkhoer Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq mawrlar, Miqyaer guiqlanq yawdzanr mawrlar. Aqmeq. Teumirnae, de mirtsaq khoertav yarkhaq dar-eu jeq par keuvle law hawr khawf, aqdui-euq khoertav Miqyaer-euq guiqlanq keuvle nya. Hae, Nawr-aq-anr hawsher. Nawr-aq-anr taef-aer maqngeur, mirkhanqzaq-anr Miqyaer aryamq bif nga. 120 khof tsov-aer beu, Miqyaer tsawrhaqzaq noeqpov noeqpar lar gar dawq-eu nar, Nawr-aq Miqyaer-anr jan-awr, Miqyaer naeq-aer can-awr, Miqyaer nuikhanr shir-eu lof-aer yawdaef daef-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-anr mrpoeq lafsawq bikeuv-euq mae. Zaqyo smr ghaq, Sheqma, Haqma, Yaqpanr khoer, gaqla ner, aqduimaf Sheqma-euq zaq deuq-a de, gaqla ner deuq-aq, Haqma nar gaqla nav, gaqla nav deuq nga arlawq. Haqma mirkhanq laer kur-a, khoer mircoer laer kur-a, Africa nar, nar Yaqpanr nar gaqla pyur deuq nga. Gaqla pyur deuq-aq, iqnan tov nya-awr guiqlanq tov pyeuf nga laer-aq, aqnyir saqghaq-eu zaq lawq hawr nga arlawq, aqduimaf lawq hawr nga. Zaqyo aqyuif ghaq-euq zaqdeuq-aq, teumirnae aqduimaf gaqla ner deuq khawf nuinyir maqya nyir nga. Aqmeq. Tae teu-aq, Miqyaer-euq dawq-anr Nawr-aq narhaq-awr, Miqyaer naeq-aer cawq-awr, Miqyaer naeq-aer can-awr nae, Miqyaer-euq guiqlanq bikeuv-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, mrshawq haeq laer narhaq sher. Aqjeq mirnae aqcawq Nawr-aq-anr nuijan aqda laer kur-eu la? Aqjeq mirnae aqcawq Nawr-aq-anr nuijan aqda laer kur-eu la? Aqjeq mirnae aqcawq Nawr-aq-anr nuijan aqda laer kur-eu la laer aer-eu nya arlawq. Teubi narhaq mawf-eu shaq-eu ma. Ngar aerkhof naeq nya. Maerhaeq heu, nawr jir nuijan aqda, nuijan aqma, nuijan ardov, nuijan aqyuif, nuijan aqnyir laer aqcawq nae bikur mawf nar, haeq heu oeq jeq ngaq jeq aernaeq nya. Khoerngae tiqjawr, Nawr-aq-anr dzawgeuf-awr nae aqdui khawf tiq ghaq nuijan ardov, nuijan aryuif, nuijan aqma, nuijan aqda pyeuflar taef-a arlawq. Dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq aqjeq nga laer nar, Miqyaer nuima maqbi cawv mawf-a laer sher. Miqyaer nuima maqbi cawv mawf-a. Nawr-aq, Miqyaer nuima maqbi cawv mawf-a. Nawr khawf Miqyaer nuima maqbi cawv mawf nar, Miqyaer-euq myavbir maqbi dov mawf nar, haeq teu-aq, Nawr-aq-euq shaevdzeuf anrlar-eu ghae-eu mya. Deuq teumirnae, aqgar nae mawrlar la aernar, Miqyaer myavdir dovluf-aq, Miqyaer nuima cawvluf-aq, mirkhanqzaq iqbax mawr nae aqyawf-anr maqnoeq mawr maqnoeq keuv, aqyawf-anr uqduq maqtanq, aqyawf-anr maqjaceuq, aqyawf-anr yawzeu maqbaw-eu mirnae, Miqyaer myavdir dovluf-aq, maqbae lawnmr ghaq law hawr-eu jeq ngaq tsawrhaqzaq heu-aq, maqbi daef-ir lawnmr ghaq law hawr ngaq tsawrhaq heu-aq laer, aqyawf-euq nuima ghawqshar shar-aer myavdir dovluf-aq, aqda khoerghaq aqyawf-euq zaqyo nae bikhaeq-awr nae, aqyawf li nae bidiq-awr nae myavdir dovdov ngoer-eu lof-aer, nawr lawr nae, nawr aq nuima anr-awr nae, Miqyaer nuima maqbi cawv mawf-eu, myavdir maqbi dov mawf-eu nuima khoer anr ma laq? Haeq khoerjeq Heqbyaer deuvma 11 deuvzaq 7 uqshoe gui gar tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr, Nawr-aq jan-eu mirnae maqmawr haw-euq jeq Miqyaer aqyawf-anr aernaeq ngae, yawzeu baw-awr guv-eu lafkhoer narhaq geuf-awr, aqyawf-euq nymrkhanq yabuq-ir ni lawq lawqma tiqlawq tsov-euq mae. Hae, nawr-aq Miqyaer nuima maqbi cawv mawf-eu mirnae yawshawr shawr daef-eu mae. Yawshawr shawr daef-eu taef maqngeur, Miqyaer aer-eu mae. Haeq ngar mirkhanqzaq-anr tsawrhaqzaq-anr aryamq tiqpov par biflaf sher. Maqnarhaq nar ngar aqyawfmaf-anr lavsaef byovjir ma laer aer-awr nae, lawq lawqma tsov-awq laer aer khoer, lawq lawqma tsov khoer maqawq ya de. Teu huiq huiq-aer huiq-eu arhuiq ni huiqla laer irnov aer-ir ma. Teumyan myan arya tsov-eu, aqjox-aer tsov ghaq nya-eu. Aerlawr hawrkhawf, nawr-aq Miqyaer nuima maqbi cawv mawf-a, Miqyaer myavdir maqbi dov mawf-a. Nawr mrlaeq ngae, nawr Miqyaer nuima maqtsaq-eu lof yawdaef daef ngae, Miqyaer nuima cawv-awr myavdir dovluf-a de. Haeq dawqdaq deuvma 14 deuvzaq 27-aer tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, Yaghoe Miqyaer-anr hu-eu jeq-aq, daef-eu jeq bif-eu cuq pyeuf-awr, shir-eu lanrjm-anr nae garjawr sheuqjawr nya-eu mae. Haeq teumirnae, nawr-aq Miqyaer-anr guv-eu mirnae, aqyawf-euq paeqzaq ircuf danqpyuq-awr ircuf nae danqsaef-eu lanrjm-anr maqpaf ler ni, aqyawf-euq paeqzaq sheuqbuq nya-euq mae, sheuqlaw nya-euq mae. Nawr Miqyaer-anr guv nar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq, nuikhanr shir-eu jeq mrma nae, Miqyaer haw-eu lof-aer hawmawr, Miqyaer noeq-eu lof-aer noeq-awr, Miqyaer bimr mawf-eu jeq mrma nae. Aqmeq. Ngaq maeqnan aer cawsher, Miqyaer-or, ngaq-euq nuima-anr, nawq-eu nuima-anr lar-eu jeq bilar naeqlaf. Nawr hawmawr-eu lof-aer bi hawmawr nya naeqlaf. Nawr ngoer-eu jeq-anr bi ngoer caw naeqlaf. Nawr laqkhaq caer-eu jeq-anr laqkhaq bi caer nya naeqlaf. Haeq teu nga, nawr-aq Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq, Miqyaer-euq nuima-anr keuv-eu aernar, aqyawf nuima, Miqyaer nuima keuv-eu aernar, Miqyaer nuima lafkhoer aqjeq anr nga laer, ngaq-euq nuima lafkhoer shardawv, ngaq-euq nuima anr-eu jeq khoer-aq, Miqyaer nae oe-euq jeq pyeuf. Miqyaer nae nawq-eu nuima bi lavtaq-awr bi lavshawr nae, Miqyaer-euq nuima anr-eu jeq nawq-eu nuima lafkhoer bi anr le-aq. Khoerngae tiqjawr, nawq-eu nuima khawf Miqyaer nuima maqbi cawv mawf-eu, Miqyaer-euq myavbir maqbi dov mawf-eu nuima khoer bi anrlar taef-a. Aqcawq nae Miqyaer-euq nuima lavcawv-eu taef-aer khawf ghaq mae. Ngar Miqyaer-euq nuima maqpar lavcawv ma. Aqmeq. Ngaq maeqnan tiqpov par aer cawsher. Aqcawq nae Miqyaer-euq nuima lavcawv-euq taef-aer khawf ghaq mae. Miqyaer-euq nuima lavcawv-euq taef-aer khawf ghaq mae. Ngar ghaq Miqyaer-euq nuima maqpar lavcawv ma. Miqyaer-euq nuima maqpar lavcawv ma. Teumirnae ya aernar, nawr-aq Miqyaer-euq nuima siqnya nga, Miqyaer-anr siqnya nga. Miqyaer aqjox ghae Miqyaer la? Haeq teumae, ghaqkhav-eu Kalizaq Miqyaer aqjox ghae Miqyaer la laer siqduq-awr nae, ngar Miqyaer-euq lafkhoer aqsurghaq le laer siqnya nar, ghaqkhav-eu Miqyaer-euq zaq pyaeq nya-eu. Aqmeq. Nawr Miqyaer aqjox ghae Miqyaer la laer siqnya ma laq? Nawr Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer siqnya ma laq? Nawr-aq Miqyaer-anr siqnya mae. Miqyaer-aq iqbax-anr gyae-eu mae laer siqnya mae. Miqyaer-aq iqbax-anr gyae-eu mae laer sher. Miqyaer-aq iqbax-anr gyae-eu mae. Nawr lawr nae nawr iqbax-anr gyae ma laq? Nawr iqbax aqgeu jeq tiqjeq nav-anr gaqle siq laq? Aqjuq yawpov-anr gaq-eu lof-aer iqbax-anr gaqle siq laq? Arlu-aq, iqbax-anr bya, iqbax-anr nae ghawq-aq, aqdui-aq daefpov daefpar-eu tsawrhaq aqjuq maqpar pyeuf ni arlu pyeuflar-euq mirnae, arlu-aq, yawpov-anr bya de, Miqyaer-aq iqbax-anr bya-eu mae. Nar Nawr-aq siqnya mae, Miqyaer or-eu yawdui baw-eu nga laer. Teumirnae aqdui jir siqnya-awq. Miqyaer or-eu yawdui baw-a, Miqyaer or laf armyavni kawvlar nga. Haeq par or nga siq. 120 khof par or-aq siq. Nawr-aq-anr guiqlanq dawq bimaeq-eu laer. Iqnan aqduimaf yawdaef daefluf-eu Yeqsur maqzaf Kali siq khoer-eu-aq, Miqyaer or-eu aryamq pyeuf-a siq de. Aerlawq hawrkhawf, Miqyaer or-eu aryamq jir-eu baw-a. Tsawrhaqzaq aqyawf-euq dawq bi narhaq geuf mawf de. Aqyawf orluf ngae, noeqpov noeqpar lar-awq, noeqpov noeqpar lar-awq, noeqpov noeqpar lar-awq. Iqnan keuvni nawq-anr yarkhaq dar-eu jeq maqbi keuvle-eu, ngaq-anr yarkhaq dar-eu jeq maqbi keuvle-eu, iqnan keuvni aqdui-anr maqmuiq-eu jeq maqbi keuvle-eu, aqdui-anr maqbi nargawr maqbi nyawqlar-euq teu-aq, Miqyaer orluf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae Miqyaer or-eu gar, aerkhawf Miqyaer or-eu yawdui baw-eu mirnae maqnarhaq geuf nar, aqyawf-euq dawq maqnarhaq-eu deuq-anr yarkhaq dar-eu mae. Hae, Miqyaer Nawr-aq-euq zir-anr aqyawf aryamq bif-awr aqyawf or-eu aryamq jir-euq nar, yarkhaq dar-eu jeq bi keuvle-eu mae. Aerkhawf yarkhaq dar-eu jeq par keuvle-eu lawr khawf, jan-anr nae mrcaw-eu tsawrhaq-anr guiqlanq bif-eu mae. Aqmeq. Teumirnae, nawr aqgeu paw pyawq le. Tsawrhaq baqmaf myaq-eu paw laq? Maqngeur nar Nawr-aq paeqzaq paw laq? Ngar tiq ghaq Nawr-aq paeqzaq paw pyawq mawf mir-a. Yawcuiv Miqyaer-euq guiqlanq za-eu tsawrhaq. Aerlawq hawrkhawf, arlawq, ghawqmya ghaq yacawv ir-eu khoer-aq, Miqyaer-euq dawq maqnarhaq-eu mirnae, Miqyaer-anr maqjan-eu mirnae yacawv ir-eu mae. Hae, ngaq-euq maeqnan tiqpov aer cawq de, Miqyaer iqbax-anr byae-eu mae. Miqyaer iqbax-anr byae-eu mae. Miqyaer or-eu yawdui baw-eu mae. Miqyaer or-eu yawdui baw-eu mae. Tsawrhaqzaq aqyawf-euq dawq bi narhaq geufmawf-eu mae. Tsawrhaqzaq aqyawf-euq dawq bi narhaq geufmawf-eu mae. Aqyawf-euq dawq maqnarhaq-eu deuq-anr yarkhaq dar-eu mae. Aqyawf-euq dawq maqnarhaq-eu deuq-anr yarkhaq dar-eu mae. Jan-anr mrcaw-eu tsawrhaq deuq-anr guiqlanq bif-eu mae. Jan-anr mrcaw-eu tsawrhaq deuq-anr guiqlanq bif-eu mae. Teumirnae ngar, jan-anr nae, Miqyaer-euq dawq mrcaw ma. Miqyaer-euq dawq mrcaw ma. Nawr-aq-anr dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq ir ma. Nawr-aq, aqjeq mirnae aqcawq aqyawf-anr nuijan aqda Nawr-aq laer kur nga aernar, Nawr-aq yawqha-euq nymrjir-anr gaq-awr sheuqghae nya-eu mae laer aersheq. Aqmeq. Ngar zanqler nya, Nawr-aq arnav nav-aer nya-eu nga. Aqyawf-euq miqzaq, aqyawf-euq zaqyo smr ghaq, hawr-eu aqyawf-euq aqtsu smr ghaq, narkuv aqkuv aqyaef ghaq nga lawr, arlawq dawqtawvluf, khoercawq gm-awr dae de. Aqyawf sheuqbymr nya-eu, sheuqghanr nya-eu, mirkhanq khanqlanr ni aqyawf paeqzaq uir-eu beu, hawdoer-eu beu, aerdoer-eu beu, teu paeqzaq tsawr uq jeq-a. Ngeur lawnmr-aq, zaqdeuq, tiq ghaq navnav jan khawfni, khoerghaq maqjan, heughaq maqnarhaq mawf-eu laer pyeuf-eu khawf, khoerlof-aer maqghae ni, Nawr-aq-euq zaq zaqyo smr ghaq luf, hawr-eu aqtsu smr ghaq luf, aqyawf ha paeqzaq yaef ghaq luf, Miqyaer-anr jan-awr nae ardanq bae gar nae arsaq saq-eu, tiqkhaeq larkhaeq nmr aerlawq, tiqkhaeq larkhaeq nmr aerlawq, tiqkhaeq larkhaeq taef maqngeur-a de. 120 khof aer-eu, aqyawf paeqzaq gar mr-eu de. Teungae-aq, Nawr-aq, khoerjeq Nawr-aq 900 khof dzaeqni daef-anr nae shir-aq, 950 khof. Aqyawf lawqya tsov ngae-aq, 600 khof khawvlar ma. Teumirnae, tsawrmawq mawq-ir mya laer dawqbof maqdov khawf nga lawq. 600 khof khawvlar-anr nae, narlawq khoer 120 khof ya tsov-euq aer-eu. Teumirnae, ngar tsawrmawq mawq-ir mya laer maqaer khawf ghaq. Aernae, zaqguq nya siq laer maqaer khawf ghaq. Arlawq haeq Nawr-aq-euq zaqyo khoerdeuq aer ma, hawr-eu aqtsu deuq khawf Miqyaer jan-awr nae, Haeq ngar nawq-anr narhaq nya. Nawr, nawq-euq paeqzaq-anr gaq-awr nae, nawq-euq paeqzaq-anr sheuqghae luf ma laq? Tiqghaq navnav arkhof nyir dzaeq-eu mirnae maqsiq maqngeur nar, aqyuif yuif saq ghaq maqngeur-eu mirnae maqsiq, pyurshuir pawnae nar maqsheuqghae nya-eu paq lawr. Khoerjeq heujeq pawnae nar maqsheuqghae nya-eu paq lawr. Aerkhawf nymq-mr ngar narhaq mawf-eu-aq, guiqlanq saflar paw tafler-awr nae, guiqlanq saflar paw sheuqghae-eu-aq, arkhof yawmyaq yawcuiv nae maqir-a. Aqmeq. Nawr Miqyaer-anr siqnya-awr Miqyaer-anr jan-euq nar, nawr khar siqnya-eu lof-aer, nawr khar jan-eu lof-aer aqcawq khawf bi siqnya-awr aqcawq khawf bi jan-eu nar, haeq khoer-aq, nawr guiqlanq saflar paw sheuqghae-eu jeq pyeuf-eu mae. Nawr nawq-euq zawqjir-anr nawq-euq nymrjir-anr gaq nar sheuqghae ma nae. Nawr maqsheuqghae-eu teu-aq, aqjeq la? Nawr Miqyaer maqsiq nya mirnae le laq? Maqngeur nar, yawqha-euq paeqzaq-anr maqgaq-eu mirnae le laq? Yawqha paeqzaq-anr gaq taef-a or-e. Teumirnae daefnya jawrnya ni, dzaqduq dzawrduq dzaqjeq dzawrjeq dm ghaq dm lmr jawrmuiq jawrsar dovni aqdui laejae luf ma. Teu laejae-eu lof-aer yaerbof lafkhoer ma aertaq-euq teu laejae-eu navmaqtser, guiqlanq saflar paw laejae-awq. Miqyaer-anr pov-awq. Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr-eu aqyawf-euq tsaq-awr dawr-eu jeq-anr jeqhu pov-awq. Khoerdeuq dawqtawvluf aqyawf biflanq naeqlaf ma laer aertaq-euq mae. Aqmeq. Teumirnae, Noraq-anr dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq heu mae. Aqyawf-euq nymrjir gaq-awr nae aqyawf-euq nymrjir sheuqghae nya-awr nae, yaerbof lafkhoer aertaq 1 Tirmorseq deuvma 5 deuvzaq 8 tiqkawv lof geuma tiqjeq smr, tsawrhaq tiq ghaq yawqha-euq tsawrhaq-anr ngaeq maqghae-eu uqtaf, yawqha-euq nymrkhanq-eu zaq-anr keuvni ngaeq maqghae nar, jan-eu jeq-anr byaer-awr, Yeqsur-anr maqjan-eu tsawrhaq navmaqtser doer-eu mae. Teumirnae, heu-aq guvlar paq aertaq, nawr Kalizaq ma laer aer-eu teu, nawr yawqha-euq paeqzaq-anr yawqha-euq nymrkhanq-anr ngaeq maqghae nar, maqcawba naeq nar, nawr jan-eu jeq byaerdzae-awr maqjan-eu tsawrhaq aqpyeuf luf nga. Maqjan-eu tsawrhaq navmaqtser par doer nga laer aertaq-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae, nawr khar ghaenya-eu lof-aer, nawr khar siqnya-eu jeq, nawr khar mrnya-eu jeq, nawr mrluf ma laq? Guiqlanq saflar paw tafler-awr nae, aqma-or, Miqyaer jan-awq. Aqda-or, Yeqsur hageuf-awq. Aqnyir-or, uqduq tanqnymr mir-awq. Ardov-or, Miqyaer-anr pov kar-eu, dzaw-awq. Miqyaer-anr dawqpae taq ma aqdui paeqzaq. Yawshuif aer-eu lof-aer, ngar hawr-eu ngaq-euq nymrjir lawnmr-aq, Miqyaer-euq taef-aer uqduq tanq-awr Miqyaer-euq gar taef mr ma laer aer-eu mae. Teumirnae, nawr Miqyaer-anr aqdir jan nar, nawr nawq-euq nymrjir-anr aqdir gaq nar, nawq-euq paeqzaq Miqyaer jawrpaw sheuqkhof laf ma nae. Tiqpov ghaqkhaer Pawrluv hawr-eu Siqlav kuv-anr binyaef ur-awr nae, binyaef ur ngae dawqghof maqdov-aq de. Aqcawq lawnmr-aq dawqghof dov paq lawr, dawqghof dov lawnmr-aq maqya dov le jeq-aq. Aerlawr khawf aqyawfnyaf aqjeq-aq kuv-anr binyaef ur nae Miqyaer jaceuq-a. Miqyaer-or, nawr-aq daefluf-eu Miqyaer mae. Aqjeq keuvle teurle khawf ngar nawq-anr jaceuq ma. Loer ngae lar-awr nae, arlawq larghov jir gaq pan lar-awr nae, aqyawf-euq aqkuir aqlaf-anr shmrcav nyaefkawf taq khoer gaqpuir dov ghae-awr nae-euq, kuv-anr loq-eu ghaq, aqyawf micaer gawr dov-awr nae yawqhar yawqha saef-eu laer ngae. Aerkhawf ni Pawrluv aernaeq-a, tov taq janr, tov taq janr, tov taq janr, maqcaev-aq, haeq gar jawr ma, haeq gar jawrluf ma. Or, kuv-anr loq-eu ghaq zanqler taq-awr nae, aqjeq pyeuflar laf-eu. Khoermirnae, Pawrluv hawr-eu Siqlav aqyawf-anr aqjeq laer aernaeq-a. Khoerngae, aqyawfnyaf aer-eu, aqyawfnyaf nar Pawrluv hawr Siqlav aqjeq laer aernaeq nga laer tiqkawv lof-aer nyiq tiq nyiq smr, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awq. Nawr hawr-eu nawq-euq nymrkhanq-eu zaq dawqtawvluf yabuq-ir taef-a. Tiqpov siq. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awq. Nawr hawr-eu nawq-euq nymrkhanq-eu zaq dawqtawvluf yabuq-ir taef-a. Ngar jan ma, aer-eu. Ngar jan-eu mirnae, ngaq-euq nymrkhanq-eu zaqdeuq khawf yabuq-ir taef-a. Ngar jan-eu mirnae, ngar sheuqghae-eu mirnae, ngar maeq-eu mirnae, ngaq-euq paeqzaq yabuq-ir mae. Yabuq-ir ma. Aqmeq. Aqjeq teumirnae nawr-aq, aqyawf-euq paeqzaq-anr gaq-awr nae, aqyawf-euq paeqzaq-anr sheuqghae nya-euq mae. Guiqlanq saflar haw. Nawr khawf uqshoe ardanqbae ngae aer-eu lof-aer, nawr kharjawr-eu gar, nawq-euq jawrduq jawrzar nawr mae de, nawr-aq. Hello. Nawr jawrgar Miqyaer nawq-anr nawr-aq bigeuf laer bijawr taq. Jawqjawq lanrlanr aqjox jawf, aqjox cawv, aqjox doer, aqjox dzaq khawf arngeur-iq, nawr yawshawr shawr daef-awr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-awr, nawq-euq paeqzaq Miqyaer-anr janni, Miqyaer-euq lafkhoer zifni sheuqghae nya-awq. Nawr-aq-anr dzawgeuf-eu jeq ardanqbae jeq aqjeq laer, Miqyaer-euq nuima maqbi cawv mawf-a. Nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer, teumirnae ardanqbae jeq-aq Miqyaer taf-awr, nyiq jeq tiqjeq-aq aqyawf-euq nymrkhanq-anr taf-awr, smr jeq tiqjeq heulof-aer ma tiqjeq smr, nuijan-anr Miqyaer-anr narhaq geuf-eu mae. Haeq teumirnae ghawqmya ghaq jan ma laer aerkhawf, jan-eu khoer tiqjawr-iq teganr maqya mawr-a le. Jan-eu khoer teganr yamawr ngae aqjeq laer-aq, jan-eu mq laer aer-awr nae, ternanq taef-anr nae terghanr maqya mawr-a le. Mq laer aer-eu teu terghanr dawv-anr nar aqjeq laer-aq, mr-eu. Teumirnae nawr-aq aqjeq nga, aqyawf jan-eu taef-aer maqngeur-eu jan, mq laer aer-eu taef-aer maqngeur-eu mr-euq mae. Aqmeq. Teumirnae yawcaeq nga, aqcawq aqyawf-anr nuijan aqda laer kur de. Yaqkov sanqbof lafkhoer aertaq, jan ma laer aer-eu khawf maqmr maqshar nar yawf ngaef mae, jaqmyawf mae. Teumirnae nawr jan ma laer aer-eu jeq, nawr nae daefcaw mrcaw luf maqlaq? Nawr nae daefcaw mrcaw luf nar, nawr khawf tiq ghaq, nawr-aq-eu zir-anr nawr-aq Miqyaer ghoer mr-eu lof-aer, heuzir-anr Miqyaer nawq-anr ghoer mr mae de. Haeq nawr-aq aqyawf Miqyaer-anr jan-awr nae mrcaw gar haw-awr nae dzawgeuf ngae, nawr-aq lawq tsov gar mawrlar mae. Lawq-eu garkawv haw ma. Lawq teu armanni anr nga aernar, 300 cav, yawhuiq paw 50 cav, yawgor paw 30 cav, yawgor paw maeqlar ma. Haeq heu-aq, kof cav aer ghaq gor nga heu. Puiq-eu nae paeqdaq-anr garni tsaq nae-euq hawtaf keuvni, heu-aq kof cav de. Nar, lawq teu armyav cav gor-a jeq laer, 30 cav gor nar haeq heu lawq manr maqtser armyav armyavni gor dzaeq nya-eu. Ngaq myavni. Uqshoe heu kof cav aer ma lawq, ngaq kof 30 beu, ห้าหก 30, 30 cav. Teumirnae heu manr maqtser ngaq manr gor dzaeq nga. Teumirnae tiqghaq navnav aer-eu, สูงเท่ากับตึกห้าชั้น laer aer-eu teumirnae aer-eu mae de. Arlawq taqpar jeq tiqlawv nar, kof cav gor mirnae, 30 cav gor mirnae-euq ตึกห้าชั้น navni laer aer-eu haiq-eu mirnae aer-a. Aerkhawf, teumanr gor khawf, ngaq canr tsov maeq laf aernar, ngaq canr maqtsov-aq. Miqyaer nae aernaeq-aq, teu smq tif taef-aer tsov laer. Teumirnae, aqjeq mirnae aernar, hmq maqtser gor ya tsov ma aernar, lawtaw jir ya tae-anr mirnae lawq. Nar, yirrav jir ya urle mirnae lawq. Yama jir ya urlar mirnae lawq. Nar maqsiq, khoerjeq saflar nar jir ya ur ma teu, saflar nar ma, maqsiq, or ya ur tser nga lawq. Jeqzaq kharngeur jeq urlar mirnae yawgor paw taef-aer maqde deuq-aq. Nar yawhuiq paw armyav cav nga laer, 50 cav. Saqnaq khoerbaw teu arhu nyiq-anr-aq, tiqpov dzaq haw-ir daef-iq arlawq. Nar, aerma sharnoeq-awr sher. Nar teumirnae, khoerjeq lawr, 300 cav yawmanr paw lawr, 300 cav nar, khoerjeq tiq cav nar haeq heu manr nga, haeq heu arlawq tiq cav, arcav arcav-anr maqngeur-a de, haeq laer tiq cav, nuiqsawq arlawq tiq cav, tiq cav heu-aq, โดยประมาณ แล้วก็ครึ่งเมตร laer aer nga. Teumirnae nyiq cav nar 1 metr, 1 metr teu-aq 1 manr nga, 1 manr arlawq. Teumirnae nyiq cav nar 1 manr, nar tiq lmr teu-aq oeq cav laer sawr nga. Aqjeq mirnae aernar, oeqdaq tiq lmr teu-a lafkhoer 2 maer anr mirnae lawr. 2 manr nar 1 lmr ngaq maeqnan aer caw de. 2 cav nar 1 manr. 2 cav nar 1 manr. Aqcawq 1 maer laer-a lawr, aerkhawf aqdui 1 manr laer kur le. 1 maer nar, 4 cav nar 1 lmr. 4 cav nar 1 lmr. Heu taef mir-a laq? Arlor, gar yaerdawq khawf nymr arlawq aqduimaf khoerjeq ya cmr khoer tsov-euq, or ghawqmya ghaq ganq gm-awr nae tsov-euq tiqnan nyiq nan tsov lawq laq, armyav nan tsov. Arlawq arhu anr yaq khoer, khoerghaq kawqpyur kawqcar cuiv cuiv tsov maqde. Arlawq aerkhawf haeq heu mar-anr taef, darkawq zifdan ni tmr dzawq ni ghae-eu maqngeur nar maqtsov nya nga teu. Arlawq aqjeq mirnae aernar, jeqzaq yama yatae-anr aer shir nawmaf, yama yatae-anr nae ircuf khoertav yabu nar, irnuv dzae-eu gaqlaq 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 yabu-eu teumirnae, arlawq tmr ghae-eu yatsov mirnae yawawq dur laq. Or, yawqghaq yawqlawr nmr-aq, byaerdzae nae caev byov paq aerkhawf, Nawr-aq maqcaev byov-a de. Nawr khawf dzeurlaf ngae caev byov khawf aqkar nae nar maqpar caev byov ma nae. Aqmeq. Aqyawf ha paeqzaq yaef ghaq ghae-awr nae armyav khof ghae-awr nae tsov ghaq ma laer. 120 khof ghae-awr nae tsov ghaq aer beu. De, laer tiqnan nyiq nan bala tiqsiq nyiq siq taef-aer maqngeur arlawq. Or, laejae nae tsov ghaq. Ngar siqnya ma aqduimaf, kharmr-eu shar-eu teu siq-ir janr kharngeur jeq ghaqdoer doer mae nawq, kawqpyur kawqtsar dov mae nawq. Aerkhawf, dawq-eu maqdov nawq aqduimaf. Aqmeq. Aqghoer-eu gaq-eu lafkhoer mr ma arlawq. Haegar, khoerjeq lawr Nawr-aq-anr noeqkeuv-awr nae, Nawr, yufkhav taq nga la laer tser mr haw ma. Nawr-aq-euq aryoeq anr-eu lanrluf mirnae, ghaqkhav ya zmq khawf, gar yawhuiq ya mr khawf, dawq-eu maqdov. Aqmeq. Teumirnae, aqyawf paeqzaq cawqbaw tsawrbaw-aer gm-awr nae, nar, khoertaf nar, uqyaer de yaer yaer ma, 40 mir 40 nan uqyaer yaer le-eu taef-aer maqngeur. Uqcif lafov pawnae ircuf tanqdov laf-awr nae, 40 mir 40 nan arlawq, ircuf danqlar-euq nar, danqlar-awr nae 40 mir 40 nan khoer tsirler-eu taf nar, arkhof arkhof ghae-awr nae hawr taef-aer-euq ircuf khoer awq-ir-awr nae oedov nya. Hae, maqsiq aqdui deuq-aq, COVID 19-eu uqyaer heu armyav nan yaer-aq, yaer duidui luf-a siq laq? Tiqgar navnav yaer duidui luf nga siq arlawq. Tiqgar navnav yaer duidui luf-awr nae-euq aer ma. Lawq lafkhoer urler taq jawrluf ma laq? Miqyaer janluf ma laq? Arlawq, teu, COVID 19-eu uqyaer teu par tsirler-eu khawf, tiqghae khaeq ghae nae taf-a, arlawq lawr maqawq ya arlawq. Teumirnae haeq nymq beu ir ir lar lar arcuiv bi can nya ma jeq lawr, arcuiv awq-ir mya. Nar khoerjeq dzeurlaf ngae-aq, naqliq uqcif paw 10 laf-anr lafnyir paw maqcan nya aer-aq, nymrkov-aq 11 laf keuvni can keuv nya taef-a laer aerlar mirnae, nymrkov-aq, arlawq lawr-aer awq-ir-awr nae ircuf teu danqlar teu, guiler gar, tsirler gar noeqtmq ma. Aerkhawf aryamq-anr nar tiqkhaeq zmq ma arlawq. Teumirnae haeq heu de arkhof arkhof-anr nae khawf jav paq laer aer nga. Aerlawr hawrkhawf aqdui Nawr-aq-euq shaevdzeuf anrlar-euq mirnae Nawr-aq-anr dzawgeuf-awr nae or taef-a. Aqmeq. Hae aqyawf ha paeqzaq arkhof arkhof-anr nae lawq-eu lafkhoer jawr nga. Ardanqbae tir nae nyiq tiv tiq tiv davler, nyiq tiv tiq tiv nae smq tiv tiq tiv davler, nyiq tiv-eu ka par laer par. Doedoi gha gar nae uqduq nae danqdanq-anr keuvni cancan jawr-eu taef nga. Aqduimaf maqgar nga siq arlawq. Irkanr nae yadov-ir, pu nae yadov-ir, meuq-eu yadov-ir mirnae, or, teumirnae aqduimaf dawqghof maqdov ghawq ghaq nga. Aqmeq. Teumirnae, khoerjeq nymr, lawq-anr nae aqjeq aer dzae cankaq-eu nar khoergar ircuf-eu gaq puq ghae nmr. Aqde, nar, haeq Nawr-aq-euq zaqyo armyav ghaq jawr-a laer? Smr ghaq arlawq. Sheqma ghaq nga laer mae aqsir tsawrhaq nga arlawq, Erciv-aq gaqlaq ner. Haqma nga laer mae gaqlaq nav nar, yaqpanr nga laer mae aqjeq laer? Gaqlaq pyur arlawq. Ardanqbae-eu deuvma 6 deuvzaq 22-anr yawluiv luiv-aer haeq laer taq tiqkawv lof keuvma tiq nyiq smr. Nawr-aq Miqyaer nae aqyawf-anr kharaer naeq-eu lof-aer mr-euq mae. Tiqpov siq. Nawr-aq Miqyaer nae aqyawf-anr kharaer naeq-eu lof-aer mr-euq mae. Lawq laer aer-eu teudawq lawr. Heqbyaer dawq nar teqbaq laer siq. Teqbaq laer siq. Teu dawq lawr. Lawq lawqma laer aer-eu dawq hawr-eu, dawqma sarjax bawqkeuv laer aer-eu aqyawf tiqdawq. Dawqma sarjax bawqkeuv khoer lafkhoer aqjeq jeq nga, smr jeq nga. Miqyaer nae bijanr-awr nae dawv-anr taq-euq dawqma sarjax bawqkeuv lafkhoer, zanrdawq khofdawq boftaq-euq tserbyaf khoer nyiq byaf nga. Morseq nae Sirnav gawqjawq-anr nae yurlaf ler-euq hawr-eu maqnav arsiq nga, maqnav kaqmur nga. Aqyawfmaf bawrtsanq bawrdanr can ngae yadzaq-euq khoer, 40 khof yadzaq-euq khoer, hawr-eu smr jeq tiqjeq jeq anr nga laer aernar, aqloq-eu gawqyoeq, gawqyoeq khoer bawnmq nmq lar-awr, aryaev yaev le-awr, arsiq siqle-aq. Aqjeq laer aermawf nga laer aernar, aqdui Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mrcaw ngae aqjeq-a, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq ma. Zanrdawq khofdawq tserdawq khoer, Miqyaer-euq kaqmur dzaq ma. Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq-a. Gawqyoeq nar, Miqyaer-euq garma-anr can ma. Miqyaer-euq baoq uqmov jawr ma. Yawluiv ler ya anr nar haeqbeu mae. Miqyaer kharaer-eu lof-aer daef ma. Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer daef ma. Teumirnae nawr-aq aqjeq-a laer nuijan anr-awr Miqyaer-anr narhaq luf-eu mae. Teumirnae nawr nuijan ardov, nuijan aryuif, nuijan aqma, nuijan aqda laer tsawrmyanr tmq zanya ni haeqhmq mae de heu jeq. Nawr nuijan anr-awr, Miqyaer nuijan anr-awr, Miqyaer dawq-anr nuijan anr-awr, Miqyaer-euq dawq narhaq geufluf ma laq. Khoerngae tiqjawr, nawr nuijan anr-eu Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuflar taef-a. Oke, oeq jeq tiqjeq ir ma. Aqjeq mirnae nuijan aqda laer kur-eu nga laer aernar, aqcawq-anr nae beugar peuq-eu mae laer siq. Aqcawq-anr nae beugar peuq-eu mae. Nawr aqcawq-anr nae beugar peuq ma laq? Uqshoe aer-eu lof-aer, mirkhanqzaq dawqtawvluf aqjeq-a laer, aqyawf paeqzaq-anr uir-eu mae, hawdoer-eu mae, hawteq-eu mae, jabu jadoer-eu mae, yawlaf dawrgar nga. Arlawq, iqnan aqdui aqyuif aqnyir laf-eu mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq Miqyaer janlar-eu naeq-aer yashaqluf-a de. Irkanr nae bi taedzae, pu-anr nae bi taedov, nymr bi pyav, sawr uq nga, aqbav bav-ir nga laer khawf daeqlar-a jeq, paebar paelar, sawr uq uq-ir nga, aqdzawq dzawq-ir nga, aqbyanq byanq-ir nga. Aerlawr hawrkhawf ni-a, aqdir Nawr-aq-euq aryoeq urler-eu tsawrhaq deuq-aq, beugar peuq ma nae. Aqmeq. De nawr, nawq-euq jawrduq jawrzar aqcawq nawq-anr hawngae, nawr beugar nga, yawmuiq nga, hawgeuf par ghae nga laer aqcawq haw mae laf. Hae, tsawrhaq Nawr-aq-euq zir-anr tsawrhaq dawqtawvluf iqbax mr-euq khawf, Miqyaer Nawr-aq-anr ghoe mr-eu mae, nuikhanr shir-eu mae. Nawr-aq tsaq-awr dawr lafkhoer taef-awr Miqyaer naeq-aer can-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqcawq nawq-eu garkawv aqjox aer laf. Uqduq yawnanq-a teughaq, aqcawq maeqnan can tae, yawmuiq deuq naeq-aer jawr ngae yawmuiq mae. Aerkhawf yawdoer deuq naeq-aer jawr nar yawdoer-a. Maqdawr deuq naeq-aer jawr nar maqdawr-ir-a. Dawr deuq naeq-aer jawr nar dawr mae laer aer-eu jeq la. Maqngeur nar, teughaq yawshawr-a de, teughaq yawsiq-a de, teughaq aqgar irkeuv khawfni-eu aqcawq hawgeuf dzawgeuf duq pyeuf-a. Aqcawq noeqpoeq-eu, aqcawq noeqmuiq-eu, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu tiq ghaq mae. Nawr-aq beugar peuq-eu mae. Haeq khoermirnae aqyawf nuijan aqda laer tsawrmyanr zaq-euq mae. 1 Yorhaq deuvma 2 deuvzaq 16-anr tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, mirtsaq khoertav kharjav-eu yawqjeq navluf, shiqshaq-euq nuikhanr, myavnuiv-euq nuikhanr hawr-eu daefzir-euq lafkhoer nuima huiq-eu heudeuq-aq, Aqda Miqyaer-anr nae dovle-euq maqngeur-a. Mirtsaq-anr nae dovlar-euq mae. Teumirnae, aqdui-anr murjur jur-eu jeq javluf mae. Arlawq, Miqyaer-anr dawqpae maqtaq ni yawqjeq yawq-anr dawqpae taq-ir. Arlawq, tsawrhaqzaq smq yaw aqtsawr-aq, yawkuir pov, yawsar tov, yawkawr-aer geufmawf-eu de, narmur jurjur lar-eu jeq javluf-a. Pyurshuir garkawv, aqbur aqli garkawv, nuima huiq-awr baoq zmq-eu garkawv. Teumirnae, nawr murjur jur-eu jeq-anr ghaqler luf ma laq? Aqcawq lof-aer maqdaef dur, aqcawq lof-aer maqdaef caw ni, nawr Miqyaer nawq-anr hawngae ghoer mr-eu nuikhanr shir-eu tiq ghaq pyeufluf ma laq? Nawr-aq, yawshawr shawr-aer taef-eu mirnae, aqcawq 10 ghaq yar ghaq-anr maqcan tae-euq mirnae, aqyawf hawgeuf dzawgeuf-eu duq pyeuflar-euq mae. Aqyawf beugar peuq-eu mae. Nawr beugar peuq ma laq? Nawq-eu cawqdeuq yakhawf dawr gar jawr ngae yakhawf maqdawr ni, nawq-eu cawqdeuq jirbaq dawr gar jawr ngae jirbaq maqdawr ni, nawq-eu cawqdeuq yawflaf ni ghae-eu dawq ngaeq gar jawr ngae, nawr yawflaf ni ghae-eu jeq maqngaeq ni, yaqbav dzaq maqmuiq-eu jeq dawr ngae, nawr maqdzaq maqdawr ni, nawr beugar peuq ma laq? Nawr beugar peuq nar, haeq teu-aq, nawr-aq garkawv aqjeq laer aertaq laer, mirtsaq-eu zaq-anr yarkhaq dar-eu jeq keuvle khawf, aqyawf aqjeq bir of-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Aqmeq. Teumirnae nawr teulof daef-eu teu yawf ngaef maqngeur-a de. Miqyaer hawmawr, Miqyaer nuikhanr shir-awr, nawr shaq-eu shaqpoeq jav mae, shaqmawr tsanr mae, nawr mrpoeq lafsawq za mae, yawf ngaef maqngeur-a. Tiq ghaq maqsiq nya, tiq ghaq maqmawr-a laer noeq-eu khoer, Miqyaer mawr, Miqyaer siqnya-eu mae. Maqmuiq-eu jeq nar Miqyaer myavbir dov-awr, yawmuiq jeq nar Miqyaer nuikhanr shir-awr nae nawq-anr ghoer mr-eu mae. Teumirnae, aqgar jawr, aqgar daef-eu khawfni-euq beugar peuq-awq. Aqcawq khawf dawq ngae kur-awr, aqcawq khawf dawr ngae kur-awr laer, hae, Nawr-aq beugar peuq-eu mirnae, iqnan keuvni aqyawf-euq daefzir-aq, hae, 3 tanr 4 tanr khof dzaeq-ir-euq khawfni, aqyawf-anr jaceuq le siq, aqyawf-anr noeqmuiq le siq, aqyawf-anr noeqpoeq le siq. Nawr khawf beugar peuq nar, Miqyaer noeqmuiq-awr aqcawq noeqpoeq taef-a. Teumirnae, nawr aqgar jawr aqjeq mrlaw hawr khawfni-euq nuinoeq noeq-eu nuima taq-eu khoer beugar peuq. Dzawgeuf arsaq saq-eu jeq, nawr-aq arsaq yawmuiq tsaq-aer saq-eu mae laer sher. De, haeq ngar, nawr arsaq yawmuiq paq-aer saq mawf nar haeq heu smr jeq noeqtaq. Tiq, Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar-eu jeq mr-awq. Nyiq, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu jeq mr-awq. Smr, nawr Miqyaer-euq maeqshi arsaq yawmuiq paq-aer saqler ma laer, Miqyaer yawmuiq mae laer aerlar-eu jeq mr-awq. Aqmeq. Nawr arsaq yawmuiq paq-aer saq mawf nar, haeq heu smr jeq mr-awq. Tiqpov paq-aer ma de. Nar aqgeu gar daef aqgeu gar jawr khawf, nawr nawq-eu daefzir arsaq yawmuiq paq-aer saq nya taef-a. Khoerngae nan yawmuiq paq-aer saq nya taef-a. Khoerngae jawr yawmuiq paq-aer saq nya taef-a. Khoerngae khof yawmuiq paq-aer saq nya taef-a. Khoergar yawmuiq paq-aer saq nya taef-a. Tiq, Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar-eu jeq mr ma. Miqyaer taqhuiq taqmawr-eu jeq mr ma. Nyiq, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu jeq, aqcawq hawkeuv dzawgeuf par ghae jeq. Smr, ngaq-euq daefzir arsaq saqler ngae, Miqyaer yawmuiq nga laer, ngar nuikhanr shir mya laer aerlar-eu jeq mr nar, nawq-eu daefzir arsaq yawmuiq paq-aer saq nya taef-a. Aqmeq. Nawr tsuif nuikhof arsaq yawmuiq paq-aer saq mawf nar, bala aqyawf siq aqyawf yawmuiq paq-aer saq. Bala aqyawf siq aqyawf yawmuiq paq-aer saq mawf nar, aqyawf jawr aqyawf yawmuiq paq-aer saq. Aqyawf jawr aqyawf yawmuiq paq-aer saq mawf nar, aqyawf nan aqyawf yawmuiq paq-aer saq. Aqyawf nan aqyawf yawmuiq paq-aer saq mawf nar, naqliq aqyawf laf aqyawf yawmuiq paq-aer saq. Naqliq aqyawf laf yawmuiq paq-aer saq mawf nar, aqyawf peu aqyawf yawmuiq paq-aer saq. Aqyawf peu aqyawf yawmuiq paq-aer saq mawf nar, myavtaev aqyawf taev aqyawf yawmuiq paq-aer saq. Safghawr anr safghawr dov arsaq yawmuiq paq-aer saq. Aqmeq. Nar arsaq yawmuiq paq-aer saq ngae aqjeq laer, tiq, Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar mae laq? Aqcawq-anr nyiq, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu mae laq? Smr, ngar ngaq-anr muiq-eu jeq pyeuf-eu mae laq? Arsaq saqler ngae, Miqyaer ngaq-anr noeqmuiq mae laq? Maqtaeq deuvma 25 deuvzaq 21-anr tiqkawv lof-aer gui ka-eu tiq, nyiq, smr. Yawsanr ghaq aqyawf-anr aernaeq-eu, Yawmuiq nga. Muiq-awr sarjax zif-eu kuirlaf zaqkhav-or, nawr yawnyir yawcuiv jeq-anr sarjax zif-eu mirnae, ngar nawq-anr ghawqmya jeq-anr hawmanr-eu ghaq bigeur ma. Nawq-euq yawsanr-euq laqkhaq caer-eu jeq-euq lafkhoer urlar-awq. Aqmeq. Noraq arsaq yeu paq-aer saq-eu mae. Aqyawf iqbax tiqpawf-iq maqanr byanjir-eu tsawrhaq pyeuf taef-a laq aernar, maqngeur dur. Aerlaw mawr khawfni, uqduq duq lar ngae-aq, aqyawf-euq daefzir hawngae tiqjawr, aqyawf yawmuiq paq-aer saq-eu nga laer mawrlar-eu. Haeq heudawq-aq, ngar aqmyanluf noeqtaq-eu tiqjeq pyeuf ma. Navmaqmyanr ka-anr ghaq pyeuf-eu, arsaq yawmuiq paq-aer saqmuiq-awq. Arsaq yawmuiq paq-aer saqmuiq-awq. Ngaq-anr arsaq saqler ngae yawmuiq paq-aer saqmuiq mawfnya. Aqmeq. De, nawr khawf arsaq yawmuiq paq-aer saqmuiq-awq. De, nar arsaq yawmuiq paq-aer saqmuiq-eu lof-aer, uqshoe aer-eu lof-aer, aqyawf nan aqyawf, aqyawf jeq aqyawf, aqyawf gar aqyawf, aqyawf hmq aqyawf yawmuiq paq-aer saqmuiq. Aqjeq mirnae Noraq-anr nuijan aqda laer kurlaf laer, tiqkawv lof-aer tiqjeq sor, Miqyaer-euq nuima maqbi cawv mawf-a. Nyiq jeq tiqjeq, yawqha-euq nymrjir-anr gaq-awr sheuqghae nya-euq mae. Smr jeq tiqjeq, nuijan-anr Miqyaer-anr narhaq geuf-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, aqcawq-anr nae beugar peuq-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq aqjeq laer, Noraq arsaq yawmuiq paq-aer saq-eu mae. Haeq khoerjeq, Lurkaf deuvma 17 deuvzaq 26-anr nae 27 lafkhoer Sanqpaq Yeqsur nae ngaeq-eu dawq-anr, tsawrhaq-euq zaqyo arnan laer aer ngae-aq, Sanqpaq Yeqsur zafkale-eu laer ghae ngae aermawf-a de. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur zafkale-eu aryamq-anr, Sanqpaq Yeqsur zafkale-eu aryamq-anr-aq, Noraq-euq aryamq arlawr-anr, Noraq-euq arnan aryamq dur mae laer aertaq-euq gar, tiqkawv lof-aer guima arlawq. Lurkaf deuvma 17 deuvzaq 26, 27 tiqjeq smr, Noraq-euq arnan-anr aqjox-aer pyeuf yaf-eu nar, tsawrhaq-euq zaqyo arnan-anr khawf khoerlof-aer pyeuflar taef-a. Noraq lawqlawqma-euq lafkhoer urler-awr, ircuf nanqpymq lar-awr, aqyawfmaf dawqtawvluf-anr lavcawv ngaeq nan keuvni, aqyawfmaf dzaqluf dawrluf-eu uqtaf, miqzaq sheuq-eu smrmir irluf mae. Arlawq, Noraq-euq zir-anr mirtsaq tanqkhawr ircuf tanqpymq lar ngae, heulof pyeufluf mae jer. Dzaqluf dawrluf miqzaq laq smrmir ir. Dzaq-eu dawr-eu teu maqtsaq-a laq? Miqzaq taqsheuq laer aermawf-a laq? Taqdanq dzaq-ir laer aermawf-a laq? Maqngeur-a de. Maqngeur-a. Ngar jan-aq, Noraq paeqzaq khawf dzaqdzaq dawrdawr daef-euq mae. Yadzaq yadawr mae, daefnya jawrnya ni. Maqngeur lawr, Noraq aqyawf-euq zaqyo smr ghaq khawf aqtsu smr ghaq maqsheuq nya laq? Dzaq-awr dawr-eu sheuq-eu laf-eu yawlaeq maqngeur-a. Aerkhawf aqjeq mir aqmyan laeq-ir la laer aernar, Miqyaer-anr dawqpae maqtaq ngae, kharmr kharshar-eu jeq Miqyaer-anr yawzeu maqbaw, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni maqngeur-eu daef-awr jawr nar, kharmr kharshar-eu teu-aq yawqngaef mae laer aermawf-a. Hae iqnan Noraq-euq aryamq tiqpov par keuvle-euq nga. Noraq-euq aryamq-anr yaeqbawq saerlu-aer iqbax lafkhoer daefluf-eu lof-aer, iqnan keuvni-eu arlawq, hae ircuf danqpymq lar aer-eu, Covid 19 teu-aq, ardanq bae-eu pov maqngeur-a, ardanq bae-eu jeq maqngeur-a de. Mirtsaq khoertav nargawr gawrma keuvle, lavbyov lavbyav jir-eu jeq keuvle-aq, maeqhu paw khawf par keuvle-a siq. Aerlaw hawrkhawf aqdui Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer jawr nar, yabuq-ir ma. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer povluf-a, ngaq Noraq gar jawr nga le. Khoerngae zir Noraq tiq ghaq tiqpae zaq povmawr-eu taef-a. Iqnan Miqyaer ghawqmya, Noraq ghawqmya ghaq-anr povmawr mawf-a. Aqmeq. Ghaq ni mawf nya. Tiqkawv lof-aer tiqjeq smr, Miqyaer nuima cawv taq-aer paq daef. Nyiq jeq tiqjeq, yawqha-euq nymrjir-anr gaq-awr sheuqghae nya-awq. Smr jeq tiqjeq, nuijan-anr Miqyaer-anr narhaq geuf-awq. Oeq jeq tiqjeq, aqcawq-anr nae beugar peuq-awq. Ngaq jir tiqjeq, arsaq yawmuiq paq-aer saq. Haleluya, haleluya, haleluya. Or, haleluya. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq jaceuq ma haeq irnan ngamaf aryamq yur-awr nae arhu arnan daef yaf-eu tsawrmuiq tsawrshawr tsawrhuiq tsawrma nuijan Aqda Nawr-aq-euq garkawv ngaq ha jasawr nae dzawgeuf-eu jeq geufmyav jeq jasawr-euq ma. Or, Aqda-or, Nawr-aq aqyawf-euq arnan aryamq-eu lafkhoer yawmuiq yawshawr shawr-aer daef yaf-eu lof-aer, ngaq ha khawf ngaq ha-euq arnan aryamq-anr yawmuiq yawshawr shawr-aer nawr ghoer mr mawf paq-aer, nawr nuikhanr shir paq-aer daefnya ni cawba naeqlaf-awq. Nawr-aq-anr nae dzawgeuf-awr nae Miqyaer-or, nawr nuima maqbi cawv, nawr myavbir maqbi dovni, yawqha-euq nymrkhanq nymrjir-anr gaq-awr nae nawq-euq garma-anr sheuqghae nyani, nawq-euq dawq-anr nuijan anr-awr, nawq-euq dawq-anr dawqpae taq-awr, nawq-euq dawq aertaq-euq lof-aer mrcaw-eu tsawrhaq pyeuf-eu taf, mirtsaq khoertav daef-eu tsawrhaq deuq-anr nae beugar peuq-eu, beugar peuq-eu, nuima khaqduq ni ghae-eu, nuima zifdan ni ghae-eu jeq anr-awr nae, or Aqda-or, ngaq ha yawdaef tiqzir heu daef ngae tiqjawr, arsaq yawmuiq paq-aer Nawr-aq lof-aer saqmuiq nya paq-aer cawba naeqlaf. Yawdaef daef ngae, nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu jeq, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu jeq, yawqha khawf nawq-euq maeqshi lar ngae nawr yawmuiq ngar sarjax zif-eu ngaq-euq kuirlaf-or, yawzaq yawcuiv yawnyir jeq-anr nawr sarjax zif-eu mirnae, yawhuiq jeq-anr yawnyaf jeq-anr nawq-anr bi uvlanr ma. Nawq-euq yawsanr ghaq laqkhaq caer-eu jawrduq-anr jawr-eu lof-aer nawr khawf urlar-awq laer ngaq ha-anr dawqmuiq ngaeqnaeq laf gar ngaq ha yagaq nyani, arsaq yawmuiq paq-aer bi saq nya naeqlaf. Aqyawf ghaq aqyawf, aqgeu ghaq aqgeu tiv-anr jawrluf nar, aqgeu dzerdzaq-anr nae ghaq baf luf nar, Aqda-or, Nawr-aq-euq saflar aqyawf-euq lafkhoer ur-ir-awr nae, Nawr-aq-anr dzawgeuf-awr, Nawr-aq-anr hawgeuf-awr, aqyawf-euq jawrduq jawrzar-anr, aqyawf-euq aryamq-anr Nawr-aq pyeufnya ni cawba naeqlaf, cawba naeq-awq, cawba naeq-awq, cawba naeq-awq. Aqda-or, nawr khawf shaqgaq-awr nae nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni, aqcawq-anr guiqlanq pyeufni, nawq-euq maeqshi arsaq yawmuiq paq-aer saqnya paq-aer, aqyawf ghaq aqyawf nawq-euq guiqlanq dawq yagaq-eu tsawrhaq yawqghaq navluf khoertav, nawq-anr nae oe-eu sar-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq yawdzanr nawq-euq guiqlanq dawqtawvluf bi guiqlanq laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr shar-eu ma. Aqmeq.